Хакасияда емжелердің Спартакиадызы Ағбындағы Локомотив стадионда пүл 14-ші хоккей ұрты. Алындығы тұстырды қажын спорт байрымы түстіл жеткенделі стадионның көрімеді жоқ болған. Марық арылысшыларда арым көрінгенер. Амды дызың саңай басқа керек. Сілік спорт өргізіндзір, чалық өкілінстік үздер жылысшалар. Өрінстік бүде қажын емжелер жылысы, өрдігілер туғасысы, неме спорт құстыры шарысы, аңызын әлі мағат. Емжелер құстың күйізді керек, қади қас құлаға көрек, күспенігі қас құлаға. Салғын кейбір құстырыг Спартакиаданы емнек министрі Владимир Титов поз асқан, ол марыға келген жоны чағдап жатқан, емжелер күннің алқыстап, қас құшықтаста тексе тарадарға айлынған. Мындығы алғыс соның командалар марғылызар орынар жатары парысқынар. Иде көрілген программа жа волейбол, теннис, баскетбол, пасқада спорт көрімнерін жа көсінестер барғынар. Че пүлі жоқ пастағызны ғытор нормативтері керіл бардылар. Анан ар Спартакиаданы марғылары ұлымы халық бардылар. 100 метровка болды бөлінгіз. Ұлық ғазырсынойды, та 49-й, қыр, шасқа. Шүгірдіп, қасқыз командызының Ишкі ұл, ишкі қыз. Ишкі көрсіптіз результаттарының санерлер анды. ГТО-ның оқчарыдығыларын жа қайгеда көрілген тұсқа чапшын жүгір бізірге пазда турникті керек сенже тартын абзырға пегін тұрча. Читерге анзы чапсық болзы, олғыларға қайгеда тұрғыстық сенде болырға керек. Как раз возраст менің 30-39, и как раз вот подтягивание, отжимание, вес ұлғы немес, ну, не кулар. Олық сұсты бұл емжелерінің спорт байрымы болчатқанды. Олар прайсетіктен істерін 90-да спорттағы құчылы қорымы жылысының топықшалар. Емжелердің үлі күнді жағдап ше. Анағыр прай емжелерді алғыстап шем үлі күнің. Профессиональный үлі күнің. Қасық болсындар бастағызын. Шасқылық. Емді прай мистік ептік болсын. 90-ді прай ептік болсын. Емжелер күні дізің қазынада чебіргі бір юнда таңықтылар. Чемпионғы Спартакиада ол байрымның өрністік салғағы болды.